Kubera ayo mabanga izezwa n'amategeko, CNDH yakoze isuzuma no gukurikirana, monitoring, ku ikorwa ry'amatora y'abajenama b'amakomine n'abashingamateka yabaye kuwa 5 Ruheshi uyu mwaka w'2025. Ku munsi nyene w'amatora, CNDH yarungitse abarorerezi mu ntara za Buhumuza, Bujumbura, Burunga, Butanyerera na Gitega. Bishingiye ku byo CNDH yitegereje ku kibanza c'amatora, irashikiriza itangazo ku bijanye n'uko amatora yagenze. Ubwa mbere, igihe c'imyiyamamazo mu matora. Ico gihe caranzwe n'ukubahiriza uburenganzira bwo gukoranira hamwe. Ico cagaragajwe n'ihimiriza rikomeye ry'abahurikiye mu migambwe, inani z'imigambwe arizo twita coalition, n'abigenga biyandikishije mu ihiganwa, hamwe rero n'abenegihugu. Muri rusange, CNDH ivuga ko ikiringo c'ukwiyamamaza caranzwe n'amahoro n'umutekano. Ariko CNDH yarakiriye amakuru amwamwe y'ivyaha vyo guhungabanya agateka ka zina muntu vyakozwe mu gihe cyo kwiyamamaza, harimwo ibintu bijanye n'iterabwoba ku bantu, gukubita, gutabura amakarata y'itora, kwankira inama rimwe na rimwe abantu abanyamigambwe batabatanze impapuro zabo ku gihe. Naho habaye utwo tugorane, CNDH ivuga ko igihe cyo kwiyamamaza cose cagenze neza mu gihugu cacu c'u Burundi. Abajejwe intwaro barakoranye neza n'abanyepolitike bose muri rusange. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe amatora CENI waratunganije neza umurimo ujejwe wo gushikana amakarata y'itora n'ibindi bikoresho ku kirangamisi cari carategekanijwe. Ubwa kabiri, ku bijanye n'uko amatora yagenze. Kuwa 5 Ruheshi umwaka w'2025, CNDH yarungitse abakomiseri n'abakozi bayo mu ntara zitanu zigize igihugu mu ntumbero yo gukurikirana uko amatora y'abajenama b'amakomine n'abashingamateka ariko aragenda. CNDH yasanze abantu bayitavye ku bwinshi kuva bacugurura igihe c'isaha 12 z'agatondo. Ico kikaba ari kimwe mu bimenyetso vy'uko abaje gutora bari bahimirijwe bikwiye na bene kwitoza. Ibiro vyose vy'itora vyari bikingiwe n'abajejwe umutekano. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu warabonye utunenge duke dukurikira: kudatangura ku gihe ku biro bimwe bimwe vy'amatora, gutabura amakarata y'amatora nk'Ingozi, mu Kirundo hamwe no muri Buhumuza hariya mu Cankuzo, kubura amakaramu n'ibidodo mu bwiherero bumwe bumwe bw'utuzu tw'amatora, ibibanza bitari bibereye berekamwe ubwiherero mu bibanza vy'amatora. Abarorerezi b'umugambwe uyu canke uriya ntibabonetse mu bibanza bimwe bimwe vy'amatora. CNDH iramenyesheje ariko ko izo ngorane zabayeho, ariko ko zaciye zitorerwa umuti vuba na bwango n'ababijejwe. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu uvuga ko amatora y'abajenama b'amakomine n'abashingamateka yabaye kuwa 5 Ruheshi umwaka w'2025 yubahirije ibwirizwa shingiro ry'u Burundi, ko yubahirije kandi itegeko ritunganya amatora mu Burundi, kandi ko ayo matora. yubahirije amategeko mpuzamakungu ajanye n'ivyerekeye amatora. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu warabonye kandi ko ahashizwe ibigo vy'amatora n'ibiro vy'amatora vyiyumviriwe neza kugira vyorohereze abantu bagendana ubumuga, abageze mu zabukuru, abagore bibungenze n'abandi vyagaragara ko barwaye. Inyuma y'ibikorwa byo gucungera ayo matora yo kuwa gatanu ruheshi umwaka wa 2025, umugwi w'igihugu wigenga CNDH ntiwigeze wumva na rimwe ko hari umuntu yishwe, yanyurujwe canke yaborejwe igufa kuko kumvo z'ayo matora. Umugwi w'igihugu wigenga CNDH uramenyesheje rero ko amatora y'abajenama b'amakomine n'ay'abashingamateka yagenze neza ku gice kijanye n'igihe gikurikira inyuma y'amatora. Mu gihe hakirindiriwe ibitigira imfatakibanza vyavuye mu matora, umugwi w'igihugu wigenga CNDH urashima ko amahoro n'umutekano bisasagaye mu gihugu cacu c'u Burundi, kandi urongeye guhamagarira abenegihugu n'imigwi yose yegwa n'ayo matora kuguma barikanuye mu gutsimbataza amahoro, ukwishira no kwizana n'umutekano kuri ku Barundi bose. Umugwi w'igihugu wigenga CNDH usavye umugwi w'igihugu ujejwe gutunganya amatora CENI kubandanya ukorana ubuhinga ibanga ujejwe. Umugwi CNDH ugasaba kandi ko CENI yoba maso gusumba mu gutunganya atakanenge amatora yo mu bihe biri imbere. Umugwi w'igihugu wigenga CNDH urashimira rwose leta y'u Burundi kutwigoro idahengeshanya gukora kugira ngo demokrasi ishingiye ku migambwe myinshi hamwe n'agateka n'ubwigenge bw'abenegihugu bitsimbatare, kandi umugwi CNDH urahimirije leta kubandanya muri iyo nzira y'intwaro ya demokrasi. Murakoze.